Kok göt geujaga meunyoe binoe nyang intat bèk ipok lé Honda. Hideh ipok lé agam raya meuthèe tu hana peureumeun lé. Ya. Awak, awak teuikat lé apa bapak-bapak ideh hana peue-peue lé. Ka jeuet meunan. Eh, na gampông nyoe. Oke, kena mahal bajèe nyan. Lôn po malèe limong ta, ideh ka lheueh operasi lé awak nyoe. Kali itu rugi-rugi lé awak nyoe, ideh lagèe rugi-rugi lam punggung. Beudôh ideh nyoe padum ramé, 40 manyam akbir. 40 manyam, geunteuk teuitoh bèk khieng bèk geunteuk jih bèk. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in at-tahirin at-tayyibin. Wa ashabihil ghurril mayamin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Siyadatul habaib asyrafa wa sa'adatul umara'il fudala, wa li jami'il hadirin al-haiba'il al-iqda rahimakumullah. Usikum jami'an wa nafsi bi taqwallah wa bi ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yahdiyana ila siratihil mustaqim. Wa yaj'alana minal muttaqin. Wa yudkhilana jannatahu jannatan na'im. Bihaqqi sayyidil mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bika musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa nabiyul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin sedang mendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neupeugah, "Wala talbisul haqqa bil batil, wala taktumul haqqa." Jangan engkau campur kebenaran dengan kebatilan. Bèk talawok-lawok kebenaran dengan kebatilan. Jadi, bèk tasapat-sapat ureueng inong ngon ureueng agam nyang kon muhrim. Karena malam nyoe geutanyoe teungoh talakukan mengadakan, yaitu dakwah selesai melaksanakan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi, bék sampai dalam keadaan geutanyoe teungoh melakukan yang hak bercampur dengan yang batil. Bék teungoh taadakan maulid, tetapi tidak kita menjaga. Kita harap kepada panitia untuk tulông neujaga, neupisahkan antara ureueng inong dan ureueng agam. Bék sampai neumo baginda Rasulullah di saat neukalon kondisi geukheun, seandainya geutanyoe geukheun lé Rasulullah. Hai kalian-kalian yang sedang merayakan hari kelahiranku, tapi kalian berdusta atas namaku, yang hari ini kau agungkanku, tetapi engkau campur adukan antara laki-laki dan perempuan, maka sungguh tidak tahu malu engkau di hadapanku, kata baginda Nabi. Malée teuh. Mak, ya dara-dara, ulôn neutamong dalam. Wa taktumul haqqa, jangan kau sembunyikan kebenaran. Sampaikanlah walaupun itu pahit. Artinya, tolong diindahkan. Meuhana malée teuma. Biasa kejadian nyang meusapat-sapat inong agam. Idéh di blah déh laôt di Pulo Jawa. Idéh ipeugét acara ruqsah, ipeugét acara maulid, meusapat-sapat inong agam. Adak meujeuet budaya nyan bék na inoe di Aceh. Budaya-budaya nyang hidéh-hidéh bak ureueng-ureueng liberal, bak ureueng-ureueng nyang sekuler, bék na bak geutanyoe inoe di Aceh. Nyan harapan lôn tuan. Mi dan ayah yang berbahagia, mari saban sari geutanyoe pujoe Po teu Allah Ilahi Rabbi Azza wa Jalla, yang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neutitipkan, nyang ka neubri keupada geutanyoe, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Dalam hal Allah Subhanahu wa Ta'ala neubri keupada geutanyoe nikmat iman dan nikmat Islam, itu bukanlah perkara hal yang diwarisi oleh orang tua kita. Kon cuma warisan Islam daripada nenek moyang geutanyoe. Tetapi perlu digarisbawahi bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih hamba-hambanya agar menjadi manusia yang beriman bukan secara kebetulan. Mak dan ayah yang berbahagia, neukalon manusia geupeulahé lé Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan cuma di Aceh, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeulahé manusia di seluruh pelosok dunia. Maka ada tempat-tempat yang lahirnya mayoritas, ada tempat-tempat yang lahirnya minoritas. Alhamdulillah, di Aceh lahé geutanyoe dalam keadaan mayoritas Islam. Lahé daripada rahim-rahim orang Islam. Walaupun banyak sekali hari ini geutanyoe sudah menghilangkan adat istiadat budaya-budaya Islam, bahkan lebih mengkedepankan membudayakan budaya luar. Geutanyoe leubeh galak uroe nyoe keu atra gob dan ka taboh atra gob. Maka oleh karenanya, neukalon banyak sekali mereka yang lahir daripada rahim ureueng Islam, namun mereka kufur dan ingkar terhadap perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka alhamdulillah, di gampông Cureh Tunong nyoe, Mantong lôn kalon seumangat pemuda-pemudi nyang masih seumangat dalam mengadakan Maulidur Rasul, nyang mudah-mudahan tameulakée bak Allah, malam nyoe lagée nyoe hadir geutanyoe dalam acara dakwah. Taharapkan ketika di saat ada majelis taklim yang dilakukan oleh gurée-gurée geutanyoe, bék sampai kosong meulasa. Watée tatanyong padum boh na KK gampông geutanyoe, alhamdulillah, teungku, gampông kamoe makmu that. Ada aneuk miet hinoe beureukat that, lagée timoh meuthée-meuthée. Luar biasa. Teuma watée takalon rata gampông uroe nyoe lagée geupeugah lé wakilah Pageue Syik bunoe. Lhée thon taadakan kader dakwah. Limong boh gampông barô na ureuëng. Lhée boh gampông nyang na ureuëng nyang mendukung dakwah. Artinya dakwah pengajian yang dilakukan oleh gurée geutanyoe. Pertanyaannya, peue gampông geutanyoe nyoe hana lé ureuëng Islam nyang beriman? Peu kheueh daerah geutanyoe nyoe ka anti dengan Islam? Atau memang alergi terhadap syariat Islam? Terkadang-kadang uroe nyoe geutanyoe Islam, tetapi keu adat istiadat Islam hana lé galak. Maka cit tatanyong bak diri geutanyoe uroe nyoe, apakah kita termasuk golongan yang mendukung dakwah-dakwah Islam? Atau geutanyoe bijéh-bijéh nyang meusapat ngon bijéh Abu Lahab, awak tiep-tiep dakwah Islam? Maka oleh karenanya, mak dan ayah yang berbahagia, karena pilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala geutanyoe dalam golongan ureuëng nyang beriman, maka perbanyaklah memuji Allah dan memuji Rasulullah dan selalu tunduk dan taat terhadap perintah Allah dan Rasul-Nya. Kemudian selawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh baginda Rasulullah yang telah berjuang bukan untuk pribadinya, yang telah berjuang bukan untuk perutnya, yang berjuang bukan untuk kepentingan keluarganya. Mak dan ayah yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe sedang tarayakan, yaitu kelahiran baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahai geutanyoe umat tateupeue bahwa Rasulullah adalah seorang manusia yang disebut dengan insan kamil, manusia yang sempurna. Allah menjanjikan surga, walaupun dia tidak berdakwah, Allah janjikan dia surga. Walaupun dia tidak berdarah-darah, tetapi Allah janjikan dia surga. Sehingga Rasulullah tidak pernah mengandalkan karena mentang-mentang dia ahli surga. Hai cupo. Meuseu tiba-tiba trok malaikat bak geutanyoe geukheun, "Hai cupo Ramulah, geupeugah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala gata ka jeuet keu ahli syeuruga." Nyan kira-kira neutem seumayang lom? Neutem seumayang cupo? Boh pat tatem. Uroe nyoe seumayang pih meuharab keu syeuruga. Apalagi ka geupeugah tamong syeuruga. Leubeh-leubeh alah. Taéh-éh keudroe, tapeubuet kupiah galak keudroe. Tetapi baginda Rasulullah di saat ka neujanjikan oleh Allah sebagai ahli surga, tetapi baginda Rasulullah tetap berdakwah, tetap berdarah-darah, tetap membela agar umat tidak jatuh dalam jurang kesesatan. Jadi harapan Rasulullah supaya umatnya selamat dunia dan akhirat. Karena bukan cuma sekedar selamat dunia. Meunyoe cuma sekedar selamat dunia, maka Rasulullah tidak perlu berjuang. Sehingga ketika Nabi neujak dakwah trok u nanggroe Taif, ternyata di sinan kon diteurimong dakwah Nabi, kon ditueng dakwah Nabi, malah Nabi dilempari batu keunong bak ulée. Bék tabayangkan geutanyoe batée krikil-krikil halo-halo nyan nyang idong bak ulée Nabi. Batée-batée nyang raya dipeusapat lé peureuté-peureuté kafir Quraisy, dirhom bak ulée Nabi, sehingga Nabi keuluar darah. Neucok darah lé Rasulullah neusambot, bék teucecer di ateueh tanoh. Pakon Rasulullah neusambot darah nyan? Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, keupeue neusambot darah, ya Rasulullah?" Wahai sahabat lôn, seandainya darah nyoe rhot ateueh tanoh nyoe, wahai sahabat lôn, maka nanggroe Taif nyan geugulong lé Allah, han geukeubah. Nyan ban beungéh malaikat di saat dirhom Nabi. Sehingga watée nyan Rasulullah neuplueng dalam keubon anggor, neumusong dalam keubon anggor, sehingga hana direumpok lé musoh-musoh Allah. Troklah malaikat, "Ya Muhammad, lôn kalon umat-umat uroe nyoe ka kureueng aja. Umat-umat ka di luar batas. Dakwah droeneuh itulak, kamoe han meuteurimong, karena droeneuh adalah utusan Allah, kekasih Allah. Peue kamoe gulong keudeh nanggroe Taif nyoe?" Apa jawab baginda Rasulullah? "Wahai malaikat, mereka hari ini belum mengenal Islam. Awaknyan hana ituri agama lom uroe nyoe. Mungkin boleh kafir hari ini mereka-mereka, tapi mungkin anak-anak cucu mereka yang akan Islam." Maka watée nyan baginda Rasulullah meulakée bak Allah, "Ya Allah, ka hana itamong Islam peureuté-peureuté kafé nyang zalimi lôn uroe nyoe. Mudah-mudahan aneuk-aneuk cucoe jih beu Islam singoh." Maka walaupun ureuëng gampông geutanyoe kadang-kadang aneuk muda ka reuloh ngon chip uroe nyoe, tameulakée bak Allah, "Ya Allah, beureuloh mita ilôn teuh udeb, ya Allah. Mudah-mudahan aneuk dua boh lhée reutôh nyoe, ya Allah, beujeuet keu ureuëng dua uroe teuk ukeue." Nyan harapan teuh. Ban, sabab meunoe, oh, watée tapeuubat kadang-kadang han puléh. Maka tameulakée mantong Allah, "Ya Allah, lagée bak droeneuh, ya Allah." Maka oleh karenanya, perjuangan Rasulullah yang uroe nyoe taadakan Maulid Rasul untuk mengingat bagaimana kelahirannya, bagaimana perjuangannya, maka selalu senantiasa kita berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mak dan ayah yang berbahagia, ketika berbicara baginda Rasulullah, Allah banyak sekali dalam Al-Quran le that-that yang menjelaskan tentang kewajiban. Allah neupeuwajéb sembahyang, tapi Allah tidak sembahyang. Allah mewajibkan zakat, tapi Allah tidak berzakat. Allah mewajibkan kita berjihad, tapi Allah tidak berjihad. Tetapi ada satu yang Allah perintahkan dan Allah mengerjakan apa yang Ia perintahkan, yaitu berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Allah berfirman, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah dan para malaikat berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ureuëng-ureuëng yang beriman juga berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karenanya, mak dan ayah yang berbahagia, selalu senantiasa bukan cuma watée mulod saja. Bék geutanyoe watée mulod sagai meudike, alèh nyan ka hana lé. Artinya, kapan pun, di mana pun, lagée geupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, teungoh tarek pukat, meuseulaweuet. Insya Allah ngon tarek buka kadang ngon seulaweuet mudah rezeki geubri lé Allah. Tapi bèk neuniet nyoe, ya Allah, geumeuseulaweuet mudah rezeki, nyan salah cara. Ha? Maka jangan kita jadikan selawat untuk kemudahan rezeki, tapi jadikan selawat sebagai cinta terhadap Nabi. Rezeki insya Allah geubri lé Allah. Contoh, tabeudôh tajak u keudè. Tajak bloe talo. Kira-kira pertanyaan jih ni, ék ibi leumo lé ureueng tabloe talo? Di gampông droeneuh bloe talo, ék ibi leumo? Ha. Meuseu neujak u geulanggang, neujak bloe leumo, ék ibi talo? Ha. Maka niet geutanyoe watèe tameuseulaweuet, "Ya Allah, beumudah rezeki lôn ngon beureukat seulaweuet." Kon han jeuet, jeuet. Tapi geutanyoe ubit that cinta, rayeuk meuharab donya. Neupatéh peue han cupo? Neupatéh peue han? Contoh neu uroe nyoe beuh. Ban geupeugah pengumuman lé Teungku Imum lam gampông. Pengumuman kepada masyarakat Gampông Cureh Tunong. Enteuk lheueh-lheueh geutanyoe na pengajian nyang akan geupimpin oleh gurèe geutanyoe. Nyan mandum sibuk. Sibuk jak u laôt, sibuk bui buka, sibuk jak u keudè, sibuk magun, sibuk teungeut. Na nyang hana meuteumé istirahat, gadôh bak éh. Sibuk, sibuk dengan sibuk. Di saat ada pengumuman pengajian. Geukheun bak geuchik geubang beumo, hana jak teuka. Leumo that. Lhèe goe geupeugah pengumuman umu 72 droe, nyang 45 sidroe, nyang hana meuho inong barô sidroe. Tujoh geuh inan. Tujoh geuh, pancuri tujoh, burông tujoh, bak beuet tujoh geuh. Geugeusuek dada lé Teungku Imum, "Ya Allah, reuloh that gampông lôn, ya Allah. Kiban kupeugah pengumuman awaknyan, keumbang geuchik gét heran Teungku Imum, bah lôn peugah pengumuman kali nyoe." Geubeudôh bak geuchik peugah pengumuman, pengumuman kepada masyarakat Cureh Tunong. Uroe nyoe geutanyoe peue na bagi péng BLT. Peunoh meulata. Geukheun lé Teungku Imum, lé bak geuchik. Tapi enteuk lheueh-lheueh. Poh 10 ka meutipèk keunan jak duek tarek-tarek rukoe. Tanyong awai tan jak ko. Awai jok. Meunyoe bak péng. Meunyoe bak péng hana sibuk. Tapi meunyoe bak giliran, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alah, ya tu kata dia buka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, ya tu. Dua gerung buka tu. Susah, berat langkah. Tetapi di saat dunia kita berlomba-lomba, tetapi giliran akhirat kita hanya membelakanginya. Nyoe keuh nyoe geutanyoe karakter-karakter Islam di akhé jameun. Kemudian nyoe mantong mukadimah, habéh mukadimah ka jeuet jak woe. Kemudian di likot nibak nyan, selawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah yang telah membantu perjuangan baginda Rasulullah. Kemudian di likot nibak nyan, yang ulôn tuan muliakan kepada seluruh para alim ulama, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama yang mukhtabar, ulama-ulama yang mantong na sidroe sapat di ateueh muka bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang ulôn tuan muliakan kepada Pak Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat yang na di gampông nyoe. Kemudian, yang ulôn tuan muliakan kepada panitia, yang telah mensukseskan acara nibak malam yang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, panitia-panitia gampông nyoe neumudahkan rezeki oleh Allah, neulapangkan segala urusan, neupeujeuôh daripada segala kesempitan. Dan mudah-mudahan tameulakée bak Allah, panitia-panitia nyang gohlom meukawen beubagaih meureumpok jodoh nyang soleh, nyang inong beumeureumpok jodoh nyang soleh, soleha. Amin ya rabbal alamin. Dan nyang ka lheueh meukawen, tameulakée beulahé aneuk keuturonan soleh dan soleha beureukat neupeurayeuk uroe Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan nyang reuncana tamah saboh teuk juga tameulakée bak Allah, mudah-mudahan beumeureumpok jodoh saboh teuk. Hana geuseuôt ureueng inong. Dan kalon ureueng agam nyang seuôt amin, insya Allah trok rumoh geupeucapli bak abah. Keunoe ureueng inong. Ureueng inong meunyoe ka tameucukot ureueng agam meukawen saboh teuk, nyan keu teungku keu hadih beungéh ayue. Ya. Ada peugah, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Ha? Meunikah lé gata masna sulasa wa ruba. Sa dua lhée peuet jika gata mau dan gata mampu. Geuseuôt lé ureueng inong teungoh majelis taklim. Tiap beuet ngon teungku nyan. Gadôh dia peugah masna sulasa wa ruba. Meusaboh hai teungku, hai geupeutimang ka beuet. Beungéh hai keu teungku beungéh hai malam singoh hana ya beuet lé ju. Meukiban cit, meunyoe keu ureueng inong nyang beuseuring seumeubeuet peugah, hai ureueng inong, peugah bak lakoe-lakoe gata, wajéb dalam sithon dua boh pakaian bloe keupada gata. Nyan bèk peugah-peugah masalah nusyuz. Beupeugah mantong wajéb teuh lakoe nyan geuwoe kreueh punyueng trok rumoh. Abang, bang, bang, iya. Geupeugah lé teungku bunoe, geupeugah wajéb kamoe pakaian dalam sithon dua goe. Abang bèk lé tapeugah dua boh, meusikhan boh hana abang bloe lom. Abang jak bloe jak u keudè. Geuseuôt lé abang. Jinoe dek kan dua boh bèk tabloe. Padum jih, meu-15 bèk tabloe. Jinoe kan kana pasak kidè-kidè toko lhèe limong. Nyan jak u keudè bak lhèe limong, hinan peutat tabloe, thok lé ubit hé. Nyan, hana saleh ureueng agam jinoe, adak hana that péng bak lhèe limong, belom nyoe kana cit inan. Nyan teuh peugah promosi jok inan kan, lôn haram lôn. Hana teungku nyan bak dakwah ya promosi jok inan kon, maksud jih peureulèe peugah. Nah, pakaian lhèe limong, sama dengan kana di. Nyang keujeuet hana peue susah, meunyoe geutumpang keu nyang ureueng inong, ureueng inong geuwoe rumoh. Abang, dalam sithon geupeugah teungku, dua boh geubloe bajèe, neuseuôt sikhan Chevrolet jak cok di bak lhèe limong. Nah, meunan jipo. Nyan jipo kan? Tetapi peureulèe peugah malam nyang berbahagia nyoe nakeuh geutanyoe merayakan Maulid Nabi dalam tujuan geutanyoe adalah untuk menjadikan Nabi sebagai suri taula. Ya. Jadi, sigohlom tapeugah dalam hal-hal suri tauladan Rasulullah, teuleubeh dilèe lôn tuan sampaikan. Nyang na reuncana malam nyoe neupreh lagu bak ulôn tuan, nyang ka jeuet nyoe si hana tapeugah jalan, si keudepan jalan keudroe, sibak jalan keudroe, ka jeuet nyak woe. Karena ulôn tuan mak bèk nyak pike jeuet keu meulagu, ha. Cukôp beuna até bak lôn lagu, barangkaki, barangkagan, hék lôn apa geutah han jeuet. Jeuet lôn lagu, han jeuet lôn irama. Nyang keujeuet meunyoe neupreh lagu ka jeuet, na idin untuk lôn malam nyoe. Teungku, lôn hana kupreh lagu, Teungku. Lôn keuneuk preh lucu. Sabab kamoe galak meupeundakwah beulucu beuna lagu. Nyan pih lagèe nyan cit, nyan pat jalan. Ka jeuet woe. Dan na idin woe. Ya, kiban, na reuncana cupo preh lagu malam nyoe? Na. Ha, nyang na cit nyoe jaroe. Ha, ka jeuet woe. Nyang ka teunyok-teunyok jaroe preh lagu ka jeuet woe. Teungku, man jak woe ureueng kiban Teungku. Sidroe tinggai beudakwah. Jameun Nabi, kon Nabi Muhammad. Nabi Nuh, 800 thôn dakwah. 80 droe ikot. Meunyoe uroe nyoe, simalam tadakwah sidroe mantong panitia jeuet tinggai, hana masalah. Nyang laén jeuet lakée jih hana masalah, na doa baru. Meulakée bak Allah, ya Allah, nyang woe ju gohlom beh dakwah, bri pot moto. Amin. Ka. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, na perlu dia, ya. Oh, entah. Nyan baru kabeh mukadimah, aja dah beda. Hadirin sidang pendengar dakwah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dia baru positif. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sampaikan kepada para sahabat, sehingga para sahabat mengatakan, "Qad 'allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulla syai'in hattal hara'ah." Kheun sahabat, kamoe sejak meuturi Rasulullah, sungguh Rasulullah mengajarkan kepada kamoe segala aspek kehidupan, dari kehidupan berbangsa, beragama, bernegara, berumah tangga, berekonomi, bahkan hattal hara'ah, sampoe bak masalah urusan toh ék, kamoe neuajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah tauladan. Tauladan bukan cuma sekedar untuk salat, untuk haji, untuk zakat, untuk puasa, tetapi Allah Sang Maha Pencipta menciptakan manusia dengan ada buku pedoman dan petunjuk bagi kita, yaitu Al-Qur'an. Nah, jadi di saat geutanyoe tajak bak showroom, tentu saja showroom nyan akan disediakan Honda atau motor dan na yang disebut dengan buku ikôt. Hana buku, hana Honda nyang buku. Buku panduan. Meutuléh bak buku panduan nyan tata cara untuk mengendarai motor. Udeb lampu sampéng wie, bèk neuwék uneun. Biasa lé cupo-cupo. Geupeudeb lampu wie, lampu sen wie geupeudeb, geuwék uneun. Mantong ka lé rumoh sakét Fauziah. Janjan geuteugan rem keu Honda teungoh itong seurito. Ka lé gadôh igoe saboh ré. Pakon? Hana jikot buku pedoman. Ipeugah padahai bak buku nyan meutuléh, hai cupo, alah hana tuléh cupo nyan. Sabab buku untuk umum kon cuma untuk Aceh tok. Ikheun hai cupo, nyoe meunyoe neuplueng Honda 80 bèk neuteugan rem keu keumah nyoe. Mak kiban cit neuteugan keu likot ju, han peulaén idang bak soe. Nyan ban buku pedoman. Makanya pakon uroe nyoe le ureueng nyang keutika hana jikot buku panduan ramah. Ka teubiet i Kota Bireuen, inan i Kota Bireuen ka na lampu merah. Meutuléh inan lampu merah, lampu kunéng, lampu ijo, bèk neupiké nyang keumeunèe kon. Sabab inan kadang-kadang hantom tateubiet, tapiké tateubiet keunan sigoe-goe nyoe peue ka na lampu blah miet nyoe peue mainan. Keulalé aneuk miet kon. Nyan lampu rambu lalu watèe hu lampu mirah, bèk neusaran sajo keumah nyoe, ipo. Bak kiri hana lampu mirah, udah jak tuntut hana até, kon salah, salah droe teuh. Nyan dum masalah aturan manusia nyang ka dipeugöt lé manusia. Teutapi di saat talanggar geutanyoe apalagi uroe nyoe geutanyoe langgar peurintah Allah, apalagi uroe nyoe geutanyoe langgar peurintah Rasulullah. Apakah ada jaminan kita selamat? Tanya pada diri kita. Ketika Allah memerintahkan kepada geutanyoe untuk aqimis shalah, tegakkan salat, laksanakan sembahyang siuroe simalam 15 boh watèe. Ka? Padum cit? Ha, meuni simak hana seuôt, dia peugah 15 video tu, pajan bang tamah mazhab. Kan po? Siuroe simalam limong boh watée, geupeuwajéb uroe nyoe geutanyoe rham saboh watée rhah hana kadang-kadang. Leubeh-leubeh ma cakap tanyoe nyang jak u laôt. Trok, nyan soe ka tembak. Tembak lôn poh ulée min tu. Oh, balon. Oh, jeuet. Mungkin na nyang beungéh kadang hai peugah seumayang. Ma cakap, tajak u laôt, kadang-kadang beurangkat u laôt paih poh 12. Ka takaeu poh 12, kan tapreh siat tu untuk seumayang. Nyoe hana. Paih poh 12, ka tulak buet bak binéh laôt. Di masjid Allahu Akbar, ka bak teungoh laôt nyoe. Kadang-kadang seumayang-seumayang lam peugeuet tan ju. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe berani meninggalkan perintah Allah, bagaimana kita bisa selamat? Kiban cara geutanyoe selamat meunyoe uroe nyoe perintah Allah tatinggalkan? Allah memerintahkan geutanyoe, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Diwajibkan ateueh gata untuk gata jaga aneuk gata, peurumoh gata daripada apui neuraka Jahannam. Tapi neukalon kebanyakan manusia uroe nyoe, mereka hanya ingin melepaskan, melampiaskan hawa nafsu mereka untuk mengenyangkan syahwat mereka, hanya untuk kepentingan pribadi mereka. Mereka menelantarkan anak istri mereka tanpa mereka mempedulikan anak-anak istri mereka. Mak, mak cakap, mak. Kejadian di Banda Aceh lam padum-padum minggu nyoe, dijumpakan mereka perempuan-perempuan yang minum miras, minuman keras, dan serta mereka menjadi manusia-manusia pelacur di Banda Aceh. Ketika dilakukan oleh wali kota pemeriksaan dengan Satpol PP dan WH-nya, ternyata yang dijumpai mereka-mereka adalah anak-anak kuliah. Yang anak-anak kuliah bukan cuma dari Banda Aceh. Na nyang dari Bireuen, na nyang dari Timu, na nyang dari Meulaboh, na nyang dari Langsa. Mereka berkumpul di Banda Aceh. Siapa yang membiayai mereka sekolah keluar daerah tanpa diawasi oleh orang tua mereka? Adalah orang tua mereka sendiri. Nyang peukuliah mandum ku hanjeuet peukuliah aneuk kan hanjeuet. Meunyoe reuncana aneuk peukuliah aneuk lagèe ureueng nyang jôi gula teka aneuk, entah. Neudoh jipo. Beudôh cok aneuk beungoh intat. Kumiet. Intu seupôt, intu jauroe jak tueng. Puah. Nyan insya Allah hana peue-peue. Meunyoe reuncana aneuk neuseulamat, pakon geutanyoe jipo-jipo meunyoe mantong binoe peuet bulan, kok göt tajaga aneuk, beutôi? Neupatéh buhan jipo. Kok göt tajaga meunyoe binoe nyang intat, bèk ipok Honda. Hideh ipok lé agam raya meuthèe tu, hana peureumeun lé. Nya. Watèe binoe peuet ulèe kumiet, saboh jamak meulélé, saboh pijéh meujaga. Watèe ikab lé apa bapak-bapak ideh, hana peue-peue lé. Ka jeuet meunan. Eh, na gampông nyoe. Aleuh nyan. Watèe trok linto jak lamar. Lalu peugah, "Nyoe aneuk lôn ka jisôk bajèe putéh." Geupeugah keunan meuhai bajèe nyan, "Lôn jipo malèe limong, ta ideh ka lheueh operasi lé awak nyoe." Ka lheueh itu rugée-rugée lé awak nyoe, ideh lagèe rugée-rugée lam pung geurungkong. Beudôh ideh nyoe padum ramé, 40 manyam akbir. 40 manyam, geunteuk itôh-itôh bèe khieng bèe geunteuk jih ngon bèe. Eh, jipo, harus tahu malu kita. Kon dia hina perempuan, bukan. Jika hari ini, hai laki-laki nyang eu siuroe simalam, kadang-kadang teumé péng 20 ribèe sibak bau. Inoe padum kau eu. Hana awak eu noh. Tapi awak nyan tau kalau tembak. Tapi jipo, tapi jipo, inoe lôn na lôn kalon-kalon ureueng tarek pukat. Nyang model ikat taloe bak keuieng hu meuhan. Ukuran teuh taeu keuieng ka lagèe angka S ka, ka meunan ka meugét. Keupeue, oh. Bak ipeuke di jeulamé nyoe droe. Teuh digoe-goe jilat, Allah ka beukah ka ruhuh ngon bloe. Padum 20 maya. Na ori deungku hana lé, tutong ka gadôh. Sok galak. Alah droe di tanyoe. Meunyoe aneuk jok keu kuliah keudeh, teuwoe keunoe ka na icok bajèe putéh meuhai jeulamé, eh. Meunyoe iseumayang hana idoa, takzim keu lakoe hana idoa. Nyan nyoe droeneuh ureueng agam neutem bangai gara-gara bajèe nyan. Sabab jih ata nyan sama mandum, kuah pliek jih adak peucah-peucah 15 boh beulangong sama jih pliek nyoe mana jih. Nyan bukan? Neubeudôh neujok pliek, neudagun lam saboh beulangong, neupisah saboh, dua, lhèe, peuet, limong boh. Neurasa peue na nyoe, nyoe kuah rendang, nyoe kuah leumak, nyoe kuah pliek hana. Sama cit pliek mandum. Nyang keujeuet mi meu'ah cakap, kon hina. Neudeungoe ceurita saboh. Watèe nyan Baginda Rasulullah sayang that-that yaitu keu Fatimah Zuhra. Nyoe ureueng inong ada nyang jikon ramé agak woe. Neudeungoe lôn peugah ilèe. Fatimah Zuhra adalah anak kekasihnya Nabi yang sangat ia cintai. Manakala saboh uroe, yaitu Ali bin Abi Thalib adalah orang yang selalu neudidik oleh Baginda Rasulullah. Karena nyan aneuk apa lé Nabi. Maka Ali bin Abi Thalib, yaitu Sayyidina Ali, neudidik oleh Nabi. Maka anak angkatnya Nabi. Bak saboh uroe Sayyidina Ali watèe nyan neukalon, yaitu Fatimah Zahra. Karena mak Fatimah Zahra, mak hana iduri lé ureueng mukmin-mukmin di kota Mekah. Karena hana deuh, cuma aneuk mata toe nyang na deuh. Kon dara geutanyoe, aneuk wa TikTok dada-dada leupah luwa. Nyan dubna peuleumah dada luwa mantong dijeuet peugah 25 jeulamé, malèe memang tak. Nyoe jipo. Tapi Sayyidah Fatimah, manakala watèe nyan neukalon oleh Sayyidina Ali, Fatimah Zahra teungoh neulap darah Rasulullah neuwoe dakwah beukah ulèe. Watèe nyan beukah ulèe, yaitu Fatimah Rasulullah, watèe manakala neulap darah, disinan keuh Sayyidina Ali curi pandang neukalon deungon rasa hati ingin memiliki Sayyidah Fatimah. Tapi apalah daya, Sayyidina Ali merasa dirinya adalah orang tak punya. Gobnyan sidroe ureueng nyang gasien harta geutan sapeue han. Maka watèe nyan rasa cinta Sayyidina Ali pendamkan dalam hatinya. Tidak ia ungkapkan walaupun walau harus rasa sakit yang ia rasakan. Itulah rindu yang terpendam. Manakala watèe nyan teungoh neupendam-pendam rasa rindu ingin memiliki Sayyidah Fatimah, maka datanglah yaitu seorang sahabat Rasulullah yang bernama Abu Bakar As-Siddiq. Watèe nyan neujak Abu Bakar As-Siddiq, Abu Bakar As-Siddiq adalah orang yang kaya di kota Mekah. Selain bukan cuma kekayaannya yang luar biasa, tetapi Abu Bakar As-Siddiq adalah sahabat Nabi yang paling dekat dengan Nabi. Peue mantong keulakuan Nabi geuteupeue lé sahabat yaitu Abu Bakar. Bahkan pernah neumusom dalam saboh guha, yaitu watèe di saat kafé Quraisy dilée. Begitulah akrab Abu Bakar As-Siddiq dengan Baginda Rasulullah. Tapi manakala watèe nyan neubeudôh, neubi saleuem, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam ya Abu Bakar." Nyoe bahasa geutanyoe neulangkah, "Bèk ya Rasulullah." Maka di saat neuduek Rasulullah neukheun lé Abu Bakar, "Geurangan lôn, wahai Rasulullah, lôn jak keunoe nakeuh ingin lôn meuminang, yaitu Sayyidah Fatimah." Watèe nyan trok haba informasi kepada Sayyidina Ali, meutamah hanco dada, "Ya Allah, hari ini aku putus harapan untuk mengharapkan Sayyidah Fatimah yang ia cantik jelita, wajahnya berseri-seri dan bersinar. Tetapi hari ini ingin dipinang oleh seorang sahabat yang sudah mempunyai kekuasaan, kekayaan, pangkat jabatan nyang luar biasa, meunyoe kekayaan leubeh, meunyoe keurupa pih tari, lagak, maka keucewa, rasa rindu nyoe ka hampir pudar, hampir leumoh Saidina Ali. Tetapi imannya menguatkan, "Wahai Saidina Ali, bersabarlah. Itu mungkin bukan jodohmu, dia lebih layak kepada Abu Bakar." Tetapi Baginda Rasulullah neukheun bak Abu Bakar, "Untuk saat nyoe, wahai Abu Bakar, lôn hanjeuet lôn peunikah Saidah Fatimah deungon gata." Maka woelah watée nyan Abu Bakar, barô meurasa mangat até Saidina Ali, "Alhamdulillah ya Allah, kana keuseumpatan sigoe teuk. Mudah-mudahan keuseumpatan nyoe bék lé datang keudua kali nyoe, sigoe teuk nyoe, sigoe teuk harôh kujak." Watée reuncana-reuncana beudôh Saidina Ali, "Kujak peue bék? Kujak peue bék?" Bak geupike-pike kujak peue bék, kujak peue bék, trok teuk Umar bin Khattab. Nyan hayeue lom. Iblih inan yo itu Umar bin Khattab. Umar bin Khattab orang yang gagah, yang gagah perkasa luar biasa, kekayaan juga punya. Maka weueh até Saidina Ali, "Ya Allah, angin datang silih berganti, yang kuharapkan hari ini datang lagi, bercabik-cabik hatiku, bagaimana aku bisa mendapatkan Saidah Fatimah?" Ternyata watée nyan karena rasa ingin menyerah Saidina Ali, ternyata Baginda Rasulullah menolak lamaran daripada Umar bin Khattab. Akhé jih Saidina Ali beuseumiké ju, "Ya Allah, kali nyoe adak hana beuhe, kupeubeuhe-beuhe droe. Adak hana péng, kujak ju." Watée trok keudeh, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Geuseuôt lé Rasulullah, "Waalaikumsalam, ahlan wa sahlan ya Saidina Ali." "Piôh sahabat lôn," kheun Rasulullah. "Gét ya Rasulullah. Lôn teupeue gata hai Saidina Ali tajak bak lôn, bahwa gata ingin taneuk lamar Saidah Fatimah, ka nyo?" "Nyo." "Awai yue urang nyoe?" "Nyo." "Peue na bak gata wahai Saidina Ali?" "Nyang na bak lôn uroe nyoe ya Rasulullah cuma bajée prang sagai saboh nyoe ya Rasulullah." "Padum dirham lagot bajée prang nyan?" "4 dinar." 400 dinar. Lhèe peuet reutôh, 300 ribèe, ka tuwoe lôn. Soe na teuingat nyoe, padum reutôh? Hana teuingat nyoe, 400 nyoe gurèe. Meunyoe takali ngon péng nyoe padum nungku, 1 juta 900 ribèe. Berarti bacut ureueng 2 juta. Geubeudôh geucok bajèe nyan lé Saidina Ali, geujak peubloe, yaitu bak Utsman bin Affan. "Assalamualaikum Utsman bin Affan, seunang that até lôn uroe nyoe Utsman bin Affan hai." "Pakon seunang até Saidina Ali?" "Lôn ka geuteurimong lamaran lé Rasulullah." Geukheun lé Rasulullah, "Wahai Ali, gohlom gata meunikah deungon Saidah Fatimah, tapi Allah telah menikahkan kalian di langit. Maka uroe nyoe gata lôn teurimong sibagai meulintèe lôn," kheun Rasulullah. Maka geukheun lé Utsman bin Affan, "Saidina Ali, cok bajèe nyan teutap gata pakai, Saidina Ali, gata kali ju padum bajèe nyan, berarti 1 juta 900, cok péng nyoe bak." Maka geubeudôh geucok péng lé Saidina Ali, geuba lah keudéh bak Rasulullah, geuijab kabul lah Saidina Ali deungon Fatimah Az-Zahra, menikahlah ia dengan jeulamé 2 juta rupiah. Hari ini kira-kira pertanyaan, na ureueng inong dara barô nyoe nyang 2 juta? Hana. Hai Teungku, kiban taneuk peunikah Teungku 2 juta, ineuk éh panteue trieng. Hai cupo. Ureueng nyoe geutanyoe tateujeuet kheun meunyoe 2 juta iéh panteue trieng. Nyan watèe icok aneuk droeneuh tukang bakso idéh lam bak seukée teungoh ni. Lam bak seukée iéh teungoh ni, ureueng nyoe cuma trieng ka hanjeuet éh lé ka jeuet éh. Nyoe ureueng. Nyoe buka. Ka. Nyang kon hana teupeue droeneuh, pane droeneuh ureueng nyoe gadoh wak-wak beulangong dari rumoh. Aneuk droeneuh keuliling seuripih hana teupeue. Jipo. Na neubloe nyoe keu aneuk na sapo-sapo? Duh. Neubloe tau. Hai jipo. Nyoe jipo. Hayeue nyoe ngon dukon. Neupatéh bèk. Hayeue nyoe ngon dukon. Dukon nyang jeuneula meugunci hana tamong. Meunyoe HP nyoe. Lalu minteh nyoe. Meunan hi. Ureueng nyan hi, tengok, pruet aneuk lagèe gunong Geurutèe, berarti. Nyoe. Dua manyam. Artinya, mak, meunyoe trok ureueng agam gampông Cureh Tunong nyoe keunoe bak droeneuh, kira-kira neu-eu mak, tapi bèk neu-eu di beulakang ho, teuma awak weng cit ladôm nyoe. Nyoe. Ah, ureueng weng cit. Péng dari-dari buka jikok keuieng lé, ah, habéh keunan. Saboh habéh, dua boh habéh, tarék-tarék buka jikok keuieng. Hai ureueng agam hai. Bèk na, piôh lé lé ah. Neumita rezeki, neusapat di lamé, mental beurayeuk, jak di mak tuan. Ho na mak, nyoe lôn lamar Siti Aisyah droeneuh. Nyoe jeulamé padum bang nyang ka jak keunoe. Hana, nyoe jeulamé nyang pat na dua boh bé lah. Kan po? Bèk neujok nyang model-model meunan dulu. Deuk aneuk na hana keuneuk pike keudroe jih. Uroe teutap-teutap pat na hu lampu wifi nyang keuneuk jikarat. Peue na keuneuk mita rezeki keu aneuk droeneuh model-model nyan. Tapi neumita mak nyang na ileumèe agama. Karena mak lôn teuingat lom saboh seujarah teuk, yaitu, soe nan keuh ka tuwoe lôn, Julaibib. Na droen deungoe-deungoe? Nyan sahabat Nabi mak. Julaibib, ureueng nyang jareueng tadeungoe. Teutapi Allah Taala geupeugah Julaibib nyan idéh langèt ituri. Lagèe ituri, yaitu Uwais Al-Qarni. Julaibib mak sidroe ureueng nyang itam, leubeh itam bak lôn. Aleuh nyan lé itam tu'en paneuk meutéh kuto lom. Cukôp brôk hi aleuh hi hana lagak, itam, gasien, kira-kira mak, tueng mak lagèe nyang geupeulintèe mak, cinta jujur ngon lubuk até nyang paleng dalam. Cupo. Aneuk droeneuh mak, bunga desa. Tapi bunga desa nyang ka abéh ipot lé geutong bunga. Hai toh, toh nyang trok agam jeuet. Pokok jih asai na ijak ipeudong moto-moto Avanza i rumoh ka jeuet walaupun rental deh. Ha? Asai ikot tu meukilat nyang langèt ka jeuet nyang dong nyan. Alèh nyan watèe peugah aneuk lakèe mak, kulakèe idin siat adék mak, oh keuneuk ba, hai keuneuk ba geudeh-geudeh ujong leukèe. Jeuet neuk bèk puwoe-puwoe malam, geukacok minyak jeuet. Beudôh, mak, pat lam moto na, lôn sediakan boh-boh apel mak. Nah, cok. Imak geugusok, "Oh Allah, ya Allah, nyoe keumeulintèe tiep uroe iba boh apel." Bèk meulumpoe jiboh. Nyan pih boh apel nyan até mutang di bak keudè pamaun idéh. Ibeudôh iba ada ni. Ha? Watèe trok cok tanyoe seunang that até nyan. Bahwa keudè dalam kheun, nyoe bèk puwoe-puwoe malam, bèk gèt mak, singoh moh puwoe. Hai maksud jih hana jipuwoe malam, keupeue hana mangat ié gob. Geupuwoe singoh beungoh. Beudôh cok, ba keudéh. Pajan ipuwoe mak? Singoh beungoh. Geukheun, nyan bèk kajugèe-jugèe aneuk lôn. Mungken mak, manok lam pung ceurapée. Ieu manok ceurapée, oh. Na mak? Na ceurapée hai manok? Na agam hai na mak? Hana, kecuali maté rasa. Ureueng agam. Meuteungku pih sigoe-goe ureueng jilak jak trok. Nyan keuh mak peugah keu teungku. Sabab gobnyan na beudé tadi. Hana buké hanjeuet. Sabab tanyoe nyan ladôm kan, karena aneuk kadang-kadang jauh dayah nyan kupeugah nyan kan peugah peuleceh teungku kan. Bèk enteuk teubiet lé gara-gara oknum sidroe teungku nyan, lheueh kamoe-kamoe teungku laén. Bak teubiet seorang ustaz telah melecehkan santrinya. Padahai kon gara-gara salah mai. Hai toh salah mai. Watèe geubeudôh teungku karena na jak jok beuet aneuk budaya. Watèe lheueh geujok beuet aneuk budaya, tiba-tiba lé aneuk jiwoe gampông. Ka trok beungoh uroe raya. Ikheun bak mak, "Mak, enteuk na geujak teungku keunoe, Mak." "Teungku toh?" "Hai teungku agam." "Peue keunoe?" "Hai geupeugah teungku, geujak maén keunoe sabab geujak saweue murit." "Hai bangai. Pane gurèe saweue murit lé. Kon murit, kon murit saweue gurèe." Nyoe kon pasti keureuléng gang ka, beuet keureuléng kuek keupaya, pane mungken dan kuek gila-gila nyang hana kuek lam paya. Ya. Beudôh, trok keunan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ih, Teungku, lagoe piye, Teungku?" "Gét." "Piye taduek jadi ié lah, gét." Gét that akai mak tuan inoe. Pemuda geuh. Kami. Beudôh. Geucok geucawoe teh, kemudian geucawoe susu. Cok geupeuduek keu lé mak, keu lé mak. Teungku neuduek jih lé nasihat beuh. Lôn jak bri peuiték lé siat likot. Geubeudôh mak jijak likot jak bri peuiték iji. Teungoh rot-rot peuiték na rumoh. Geubeudôh iwa. Ha, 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 ka syedara geutanyoe lé tetangga rumoh. Hana ideh ngon teungku. Hai ngon teungku, hana peue teungku nyan malaikat hai teungku. Nyan bèk teuhing, meujeuet peungalaman dak trok teungku jak pak thèe lalu tarek ju. Kira-kira nyan hana ba ma, hana ba ayah, jak woe ju. Kan jeulaih that teungku-teungku lawét nyoe nyang model-model trok bak empat inong tu hana jeulaih, ha. Nyan beutôi-beutôi. Bèk gara-gara teungku nyan reuloh awak kèe, hana jipakè meucilé teungoh. Nyan, tapeugah haba trang-trang uroe nyoe. Ya, Mi? Bèk enteuk teubiet lam koran, uroe nyoe jikon reuloh, hana teubiet lam koran. Teungku meucabuli santri nyan. Huh. Pernah, Mak, lôn ceuramah keudeh bak LP di Idi. Watèe nyan lôn duek ngon sidroe gurèe, geupeugah di gurèe nyan. Mungken na neubaca bak koran na teubiet bak nyan. Geupeugah keu Teungku. Keubeutulan singoh nyan Teungku galak keu lôn, lôn teungku. Jih ipeugah bak lôn jih masyru' ideh rumoh deh. Masyru' ideh rumoh. Jak peuubat bak lôn, lôn jeuet murajah bacut keu. Jadi kiban mahai kujak jih lôn hai telepon bak sakét. Trok keudeh rupa jih mak jih likot jih rupa lôn na. Óh watèe rupa geupueng lôn. Leubuet jih malèe kareuna ya teubuka keudong teungku akhé jih peugah teuk lôn cabuli jih lôn. Eh, Rina. Neukalon. Julaibib, sidroe ureueng nyang itam, sidroe ureueng nyang ubit, sidroe ureueng nyang memang hana galak laju, lé gasien brok hi lom. Itu na gampông nyoe kadang-kadang lé gasien hana galak laju tahu. Tetapi Julaibib mak, watèe di saat geukumandangkan azan awai jih keu garda terdepan di seumayang. Kon lagèe ureueng gampông tanyoe kadang-kadang, lheueh brok hi, beuo lom. Bê, brok hi, beuo, bê sama tu bangai lom. Nyan lom. Ha, tapi Julaibib nyoe ureueng nyang saleh, ureueng nyang taat, ureueng nyang takut akan Allah. Manakala watèe nyan Julaibib neukheun lé Rasulullah, "Julaibib, na lôn ya Rasulullah, lôn kalon wajah gata hai Julaibib, sang gata ingin meunikah Julaibib nyoe ya Rasulullah, tapi soe tem ngon lôn ya Rasulullah." "Na, teunang mantong gata wahai Julaibib. Maka meunyoe meunan gata hai Julaibib seutôt sajan lôn," kheun Rasulullah. Maka geubeudôh lah geujak bak saboh rumoh lagèe peugah bungong-bungong desa. Geubri saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Baru buka pintu, "Ya Rasulullah." "Piye ya Rasulullah?" Gét. Geubeudôh Rasulullah geuduek. Julaibib geuduek di sampéng. Watèe di saat geuduek Julaibib di sampéng, geukheun, "Nyoe tujuan kamoe jak keunoe untuk jak lamar aneuk gata." Oh, seunang that até. Soe nyang hana seunang até, mak? Rasulullah, pangulèe alam, pangulèe insan bansigom donya, lat batat, kayèe batèe, iték manoe, canggu asèe, boh rambot, boh pisang, boh keumudèe, apa lambak, apa lau, apa genteng, ko turang, ko bulong, ko reugak, ko turèe. Habéh. Mandum-mandum mak. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak. Kalau bukan karena engkau, wahai Muhammad, hana tanyoe mandum, hana awak gampông nyoe, hana meulata nyoe, hana gampông Curèh nyoe. Tapi karena baginda Rasulullah, karena seunang that até watèe geukheun lé Rasulullah, "Lôn jak pinang aneuk gata," bagah-bagah geuseuôt lé mak tuan ngon ayah tuan, "Kamoe siap ya Rasulullah, pajan nikah uroe nyoe ju, gata jinoe ju, pugoh nyang bawa." Geuseuôt lé Rasulullah, "Lakée meu'ah, nyoe tujuan lôn kon keu lôn, keu soe cit?" "Keu Julaibib." Inan jurot di muka. Kumpul, ya Allah. Nyoe lagée dak teudeukah, ka teuh. Lagée nyan, na harapan bahagia lé, nyan ureuëng geujok lé Rasulullah. Geuseukéh lakoe, "Bang, kamoe tiba hana geutanyoe, Bang." Nyoe deh, bukan beugöt, Bang. Hai, bunoe ka lakée mantong, Bang, beutôi ka bintéh bak idana. Bèk bintéh, bèk bintéh. Beumpakat, mamak, kita malam kam. Ya Rasulullah, aduh, lah jago, lah tamong, lah jago, gèt, gèt, Rasulullah. Kemudian kita malam kam. Nyoe tapeugah bak aneuk nyan, nyoe bèk item nyan, nyoe jeuet pih kawén, nyoe kiban hi. Kiban lah. Angkeu, kamu kiban hi. Nyoe bang kiban. Karena mak, beudôh beurangkat, peugah bak sidroe aneuk. Nyoe, dipat Rasulullah nyoe. Nyoe mak, angkeu Rasulullah geuba linto keu gata nyoe. Nyoe mak, soe geuba? Hai, Julaibib. Julaibib nyang itanya mak. Oh, nyang hana gok dihi nyan. Oh, nyang hai taeu nyan. Oh, hai. Kiban mak? Hai, jeuet mak. Oh, polong. Ka meuramah kan. Han mak. Mak, nyoe lôn peugah bak mak, beuh. Siapa pun yang dibawa oleh Rasulullah, dia tetap adalah yang terbaik bagiku. Tidak ada dua. Nyan eu mak, meunyoe ureueng inong nyang soleha, watèe trok linto dum jeuet, na gampông nyoe saboh bujèh. Hana. Beusoe-soe boleh teungku deungon roh segala roh, hana barang. Eh, ri. Innallaha yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Bahwa sesungguhnya Allah tidak melihat pada wajahmu. Bahwa sesungguhnya Allah tidak melihat pada hartamu. Bahwa sesungguhnya Allah tidak melihat pada pangkat dan jabatanmu. Walakin yanzuru ila a'malikum wa ila qulubikum wa a'malikum. Tetapi Allah melihat pada hatimu. Allah melihat pada amalmu. Jadi, neukheun, mak, Allah hana neukalon bak Julaibib rupa jih, mak. Rasulullah juga hana neukalon bak Julaibib karena rupa jih, mak, walaupun itam sukla lagèe maté lampu lam padang, mak. Tetapi, mak, Julaibib adalah orang yang pertama datang di saat kumandang azan. Julaibib adalah orang yang pertama di saat Rasulullah mengomandokan jihad. Maka, mak, setiap yang diberikan oleh Rasulullah itulah yang terbaik. Maka, meunyoe na teungku-teungku, gurèe-gurèe ulôn inoe, walid-walid, abu-abu pimpinan dayah, meunyoe kira-kira na teungku-teungku inoe dayah nyang kira-kira aneuk soleh, neupeuturi bak ureueng nyoe, neujok sapo-sapo. Nyan bèk neutulak, walaupun itam sukla, mak. Walaupun kadang ka rezeki, cuma bukan ka resiko. Nyang ni. Maka watèe nyan, seorang putri yang cantik jelita, seorang bunga dewasa, seorang bunga desa, maka neupeunikahlah dengan Julaibib. Lheueh neupeunikah dengan Julaibib, malam pertama Julaibib trok luwa. Gohlom neuteumé buka idang lé Julaibib, ka trok na ureueng tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Julaibib." Sangat irama mendesak. Soe luwa? "Waalaikumsalam. Tamong dalam." Meunoe Julaibib, nyoe amanah Rasulullah geutanyoe, uroe nyoe geupakat untuk nyang muprang. Bulan madu gohlom beh. Pertanyaannya, ureueng agam, kira-kira malam phon lheueh neumeukawen malam phon geukheun lé pangisi, "Oh, geutanyoe harôh beurangkat keudéh u Banda Aceh, tajak referendum. Kira-kira ente beudôh?" Alah, pangisi, lagèe hantom peureunah phon, ya. Piôh-piôh udép kon lagèe awak deungon abu. Tapi Julaibib hana, mak. Julaibib hana. Beudôh Julaibib neuteubiet dari rumoh neukheun bak pamitan bak istri, "Wahai istriku tercinta, engkaulah buah hatiku, pelita mataku, jiwaku, sanubariku, qurrata a'yun, engkaulah permata hatiku. Maafkanlah aku, wahai kekasihku yang cantik jelita, yang menawan hati setiap laki-laki akan terpesona. Aku mohon izin dan pamit kepadamu karena ini adalah komando jihad." Maka neukheun lé istri tercinta, "Wahai suamiku tercinta, walaupun engkau hitam sukla, tetapi engkau adalah pilihanku yang nyata. Walaupun hari ini engkau beresiko, silakan pergi. Aku merindukanmu selalu setiap saat." Neubeudôh, neucok peudeueng, neucok bajèe prang, beurangkatlah Julaibib di medan tempur. Ternyata di saat trok di medan tempur, rupanya kawan, tentara-tentara Rasulullah hana taturi Julaibib nyan. Emang hana tateusoe gobnyan, soe gobnyan hana tateusoe. Watèe lheueh seuleusai keucambuk prang, maka neujaklah Rasulullah neutanyong, "Ka abéh meusapat mandum? Nyang sakét-sakét, nyang luka-luka, nyang keunong peudeueng, nyang ka syahid, ka abéh meusapat mandum?" "Ka, ya Rasulullah." Neutanyong sigoe teuk, "Ka abéh meusapat mandum?" "Ka, ya Rasulullah, ka abéh mandum nyoe. Mak Ali, Mak Koi, Mak Daud, Mak Kai, Saleh, Mak Un, Mak Daud, mandum." Nyang laén, "Ka aman, ya Rasulullah." Neutanyong sigoe teuk lé Rasulullah, "Ka abéh meusapat mandum?" "Ka, ya Rasulullah." "Julaibib hôi?" "Beutôi ada abah." "Oh, nyoe, ya Rasulullah, Julaibib deungon sigoe teuk." "Ya Rasulullah." Beudôh, beutôi ramé-ramé. Ternyata Julaibib di saat watèe nyan ka terbaring syahid. Neumoe Rasulullah, "Ya Allah, ya Tuhanku." Padahai jih bunoe teungoh ingin bulan madu, ingin melampiaskan kekasih tercintanya di malam pertama, tetapi dia meninggalkan kepentingan dunianya hanya untuk mencari bekal akhiratnya. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin adzim." Maukah kamu kutunjukkan suatu perniagaan yang menyelamatkanmu daripada neraka Jahannam? Maukah kamu kutunjukkan satu perniagaan yang tidak ada tandingannya seisi langit dan bumi? Peue nyang tawaran Allah? Tawaran Allah adalah mengatakan, "Tu'minuna billah wa rasulih," beriman kepada Allah dan Rasul-Nya, "wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Engkau beriman dengan Allah dan Rasul-Nya dan berjihad pada jalan Allah untuk membela agama Allah, untuk membela syariat Allah dengan harta, dengan jiwa, dengan raga. In kuntum ta'lamun. Itu lebih baik bagi kamu jika kamu mengetahui. Ternyata Julaibib meninggalkan kenikmatan dunianya hanya untuk mencari kenikmatan akhirat. Watée nyan neukalon lah lé Rasulullah, neutingkue, neupangke Julaibib, neuba, neupeukafan Julaibib, kemudian neuseumiyueb Julaibib. Di sinan neukalon, ternyata trok bidadari-bidadari syeuruga nyang neumat bak jaroe, neumat bak gaki Julaibib nyang puluhan bidadari-bidadari syeuruga. Neuangkat Julaibib, neukheun lé Rasulullah, "Masya Allah, inilah yang dinikahkan oleh Allah dengan bidadari-bidadari surga, yaitu seorang Julaibib yang sangat soleh, iman dan takwanya luar biasa." Maka oleh karenanya, mak dan ayah, dari haba nyang tapeugah saat nyoe, bahwasanya yang neuatur oleh Allah dan Rasul-Nya adalah segala aspek kehidupan. Maka man teungku uroe nyoe meunikah urusan dengan agama. Kemudian laén lom Teungku masalah urusan negara bagaimana? Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran sebagai pedoman dan sebagai petunjuk. Maka wahai kalian para pemerintah, wahai kalian para penguasa yang diberikan jabatan, yang diberikan wewenang, kekuasaanmu, jabatanmu akan dipersoalkan oleh Allah.